Шәанааих, ҳаԥхьап жәабжьк. Аҽыхәа. Анапсаргәыҵа иеиԥшуп уи аҩны зықәгылоу адәҳәыԥш. Маҟашәа иамӷоуп ақыҭа иалганы инагоу ахаҳә шкәакәа знаԥсаланы иҟаҵоу амҩаду. Хрантә иааԥшуеит инкахәыцуа игылоу ашьха ӡышқәа. Аҩны злаҟаҵоу ахьатә ӷәы амра еилыԥхо иҟанаҵахьеит. Абарҵа ҳаракы инакәыршаны, агәашьақәа ирыдчаԥалоуп аб дуқәеи ақәасабқәеи аԥслаҳәқәеи ртәыҩақәа. Ашҭа анҭыҵ есааԥны ишәҭуеит акыр зхыҵуа абаҳча. Лбаантә аҩны зықәгылоу адәҳәыԥш ахь уанхало, уи анапы науҭан иуцхраан уханагаларц аҭахушәа иҟоуп. Аҩада ахәы ҳарак аҟынтәи уаналаԥшуа, адәы иқәшәаз ачабра еиԥшуп уи ашҭа иаҵәа. Иаашьҭыхны сыԥхӡала сырбандаз угәахәып. Уи аҩны амҩаду иангылоу ауерс шьаҟақәа иреиԥшым. Урҭ ирыхәаԥшны амҩасцәа игәарҭоит рымҩа шаҟа нхаз. Иеиԥшым амҩа анымҩахыҵ ашысламшь зқәышьшьы икажьу ахаҳә. Амҩасҩы уи днықәтәан иԥсы ааиҭакны, уаҳагь днахәамԥшӡакәа дцоит. Амҩан иуқәшәо акрызбахьоу, акрыздыруа уаҩы иеиԥшуп уи, умҩагьы уааԥсарагьы ухазыршҭуа. Игылоуп ашә ҟьаҟьаӡа иаартны, имааԥсаӡо амардуан ҿырыԥхаа ашьац зқәышьшьы иҟоу ашҭа иқәкны. Мышкымзар-мышкы иҟамлацт амҩа иаркараз аӡәы арахь дымҩахымҵкәа. Иԥсы ааиҭакны, акы днацҳан, шьахәла иқьаф ааҟаҵан, аҭаацәа аныҳәа ныԥхьан, ашҭа дынҭыҵны дцоит амҩасҩы. Изакә ҩнаҭа лашоузеи, бзиара згымхаша, дхәыцуеит уи дахьцо. Аха Арсана иҩнаҭа зыниахьоу зегьы анаԥшҩы изымдыруазар, гәыбӷанс иуҭозеи? Уи ибеит абарҵа иакәыршоу ашәарах ртәыҩақәа, аха иидыруазеи уи зхымҭа еиланашьҭыз ашәақь абызкаҭа ҳаҭа ҟаҵаны иҟазар уажәы? Уахынла ари аҩны ахыб шкәакәа аҵаҟа аԥшәма дмыцәаӡакәа иршозар? Ихьчыбааӡаны ишыҟоу даҽаӡәы имбарц азы, ашьыжь дангыло ахыза нақәиршәуазар? Акыр шықәса раԥхьа Арсана Аҳәба зынӡа дыҷкәынан. Иусурадагь мышктәи иҽақәтәареи ишәарыцареи илафи акыр иаԥсан. Аизарақәа, аимҭахарақәа раан дыбжьҟьаны аҽы анирыхәмаруаз, ихәаԥшуаз зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иааҟалон. Даҩӡом Арсана Ҟардыџь, даҩӡом Арсана уҳәеит ҳәа, ишәҭыз аҵәаслақәа реиԥш инхыӡаӡо, ихаԥыцӡаз рсасақәа еихыхуа, иргәарԥханы иччон ашлақәа. Анцәа ишиҳәара дыҟан Арсана. Макьана аҽырҳа иаҩызаз иԥҳәыс Хьфаф, иара, рԥа заҵә Ахра, аб усҟан дыхьчан. Аколнхара рферма рахә дрыцын. Аԥа арахә дырҳақьымын, аҩыџьагьы есԥхынра ашьха ицалон, аҩыџьагьы зхы камшәаз шәарыцацәан. Аби аԥеи еицҽыжәлан хара ианцалоз, избоз аишьцәа еиҳаби еиҵби роуп рҳәон. Абас ибзиахәха ишыҟаз ауп ихьанҭаӡа аибашьра ацҭәа шыҩнаҳаз Аҳәаа рыҩнаҭа. Аби аԥеи рацәак еиҩымгакәа ицеит еибашьра. Дхынҳәит аб аҩныҟа. Аха дыхнымҳәит аԥа. Амш цәгьақәа рышьҭахь иӡлачны иҟаз игәашә ажьахьыр ҳәа дшәоушәа, ашьшьыҳәа иныҵсан, мшаҽнеиԥш ииаҵәҟаҟараӡа ашьац чқәышьшьы иҟаз Иашҭа днықәлеит Арсана. Макьана ԥхынран. Абыӷьқәа аахьҩежь-аахахьан, аха икыдӷәыхаа алеира иаламгацызт. Абаҳча иахашьшьы ажь аҩалыԥхо ишаны иҿоуп. Хьфаф ашәхымс дхыҵны ашҭа дахьаақәгылаз, лҩымсаг лымпыҵшәан, ашьац инылашәеит. Уаагәышьама, лҳәеит уи, лхаҵа данаалывагыла. Лыбла еиқәарақәа рыԥшшәы алаӷырӡ иагахьан. Агәырҩа ашәы лышәнахырц аҭахызшәа, ашкәакәа лханаҵеит. Ишлеит лхахәы. Арсанагьы дааҭгылан, уи дналыхәаԥшын, ҿымҭ аҩныҟа иҿынеихеит деихо. Ихахәы еиқәаҵәа ԥшқарахқәа рцынхәрас Арсана инапы нахьишьит аишәа маҭәа. Ахра деибганы даныҟаз, иаҳа бзиа ибаны ишәиҵоз. Илаԥш нахигеит афронт аҟынтәи иааз аԥсӡы зныз ақьаад. Абри акәзаап Арсана иибарц дыҟаз, иԥа иҿцәажәа ацынхәрас. Ҳаи, дад, Ахра, абас суқәгәыӷуамызт. Иахьԥасзууеи? Сара схәы згахьаз, схәы зфахьаз исаҩсны уара ушԥаԥшааи срыцҳара ззымгаша ахы? Уара еиҳа ухәарҭамзи, еиҳа урзаԥсамзи, дад, ууаажәлар? Еихаԥсы-еиҵаԥсы икәыршан игылаз, иааизыҩҩыз игәылацәа днарылаԥшит Арсана. Алабжыш ацынхәрас агәырҩа, ахьаацәгьа иблақәа имцаны ирхын. Иааит ҭагалан. Аҽны амш цәгьан. Ашьыжь инаркны ақәура ишаҿыц иаҿӡан. Аурҭ ҿыхьшәашәа ақәа ргьежьуа кылҳарас иабо зегьы инҭарккәо иаман иқәын. Макьана зыԥсы ҭаз ашәаԥыџьаԥ рыбӷьы еилыжәжәа инарҳәы-аарҳәны ирықәын. Иҩеижьхахьаз ҽӷәыхаа асаара ишьҭан. Амшцәгьа иҩнанакын уарла-шәарла ажәақәа неимда-ааимдо наҟ-ааҟ амца иҿҳәатәан Арсанеи Хьфафи. Ихәыжжаӡа, зхы иаҿаз акәасҭхақәа еилашшаауа мцабзда ибылуан. Ахьаақәа зегьы аамҭа иазыфом. Ахшара итәы зегь раҳа ицәгьоуп рҳәоит ауаа. Насгьы ауаҩы даныҷкәыноу иаҳа иҽацәигоит, аха зықәрахь инеихьоу изы иаҳа ихьанҭоуп, иаҳа аҽиннашәоит. Имӷьеит Ахра иани иаби ргәырҩа. Ауаа рахь ииура, ииҳәара игмызт Арсана, аха уихәаԥшыр иубон уи иажәра аанӡа дшеихәлаҳаз. Урҭ уажәы иахьтәаз еихәаԥшыр ҳәа ишәон. Рхәыцрақәа, ирцәыхараз акы иалацәажәошәа иналагон акала иахыргарц, аха ргәы иҭыхоз усгьы ҵәахышьа амамызт. Рԥа игәырҩа, азаҵәра, ани аби рхәышҭаара иҽҳәарӷәӷәаны ԥсцаха рымҭо иакын. Арсана абарҵахь дшыԥшуаз, илаԥш надхалт ихахаӡа агәашьа иалыҳәҳәоз аԥслаҳә атәыҩақәа. Иааигәалашәеит ашьха, Арсанеи Ахреи шаанӡа игылан шәарыцара ишцаз. Арахә шьхымлацызт, заацәан, дара шәарыцара ҳәа мацара ихалт. Иаашарккон еиԥш, инахараны ааз хәдак аҿы ирбеит ҩ-ԥслаҳәк ҳәуа ишкыдыз. Аԥша ахырхарҭа гәарҭеит, уи уахьынтәи арахь иаауан. Арсана уа даагылан, Ахра ддәықәиҵеит. Минуҭқәак рыла уи ашәарахқәа дарзааигәаӡан, дрызнеит. Арсана иԥсы ӡаны дыԥшын. Рыԥсы ӡаны иԥшын изыкәшаз ашьхақәагьы, ахысыбжь еимҵԥаа ирыма ицарцаз ихианы. Аха ахысыбжь ыҟамызт. Иқәшәази ашәақь еибамгоу, иахиҳәаара издыруамызт Арсана. Ус дшыԥшуаз, Ахра ашәарах дрызнеиуа, дрызнеиуа, раԥхьаҵәҟьа иҽеиҵыхны дҩагылт. Али аԥси рыбжьара Ахра рҽарҭеит урҭ. Рокқәа сабын, егьыԥслаҳәын. Игачамкны игылаз иаб днаихәаԥшит Ахра данааи. Ақәасаб ҳәҳәаӡомызт, аԥслаҳә иахылаԥшуан. Уи акыкмацәқәа хәхәа-хәхәаӡа ачыргә агәыҵамӡо ишынкьахьара игылоуп. Ашәарах уҳәеит ҳәа, аха ишԥаихзыӡаауеи? Издыруада иаргьы аӡәы бзиа дибозар? Арсана ҿымҭ ихы ааирҵысын дааччеит. Ахра изхара изымбо ашьхатәыла дықәԥшуа дгылан. Ма ус бзиа иибоз ҳназхьыԥшыша аӡә даадыруазҭгьы, иаҳхаразыз. Игәы ихьуан уажәы дахьтәаз Арсана. Ахра дызламкьысыз ашәарахқәа ирхылҵыз, урҭ ирхылҵыз уажәы рхы рыхшара еиҵаҩҩы, еиқәхаз ртәыҩақәа ацаҟьа инадкшало ирыма инеиуеит, рыбла ԥшӡақәа рыла рызхара ирзымбо адунеи ҟьаҟьа ду иқәыԥшуеит. Уаха ҳаԥаҵаҟа ирзыбымбылха изырцәо ахаҳә хьшәашәа иқәырбо аԥхыӡқәа иаарылҵны, ишәҭышраха ишьҭоу ашьха кәаза ашьамхахьы иҩылагылоит, аӡаӡа ҩаԥсаҟьаны. Аҽыхәа уажәшьҭа акыр ақәрахь инеихьан, аха иара аҽышьала ианнарԥшуамызт. Аҽырыҩрақәа раан аԥхьатәи аҭыԥқәа акыр ишагац иагон. Ҳаи, ирацәа ирахәуп, изшаз исасуп рҳәон иахәаԥшуаз, аԥшатлакә еиԥш иқәхысаа адәышша аҽеиуатәаны ианнеиуаз. Арсана Ахра ицәа ахибон аҽыхәа. Иара ажәны ахы нықәнаҵаанӡагь салакьысуеит ҳәа игәы иҭамызт. Аҽыхәа ҿырхасырҭас иаман аӡиас нырцә, адәыша ҳабла ҳәа иахьашьҭаз, есышықәса икӡамкәа иныжьыз анаара еиҵыхрақәа. Арҭ адгьыл шшақәа акыр рҽырааӡахьан, анарха рыман ргәашьамх ҭаны. Ара еизон аҽеиҵыхрақәа бзиа избоз аҽыуахьад. Аҽыхәа егьырҭ ирыламҩашьо иҟәашӡа ашьха ӡкнаҳа еиԥш иахьрылаз улаԥш нақәымшәар зыҟаломызт. Арсана дыхраӡраауа амҩа дшықәыз, амра акыр инҭагьалеит. Илахь еиқәышьшьы ахәы дахьынхалаз, ихарамкәа днарылаԥшит аҽыуахьад. Урҭ инарылгашәа, ахы шьҭыхны игылан аҽыхәа. Иақәшәазеи Ҟадыџь, ичмазаҩхама? Ибла амра иацәыхьчо инапсыргәыҵа дыҵаԥшны дыԥшит. Сыла сажьама, мшәан? Ишьапԥынҵа дықәгылеит, цқьа дыԥшыхеит Арсана. Мап, ила дамжьеит уи. Хәбаҟа-фбаҟа шықәса зхыҵуаз хәыҷык дҳәамҳәамуа, зԥышә ҵаҟа ишьҭагылаз аҽы ахы ԥшӡа дныкәша-аакәшо, ихы былдызӡа иныкәшан даагылон. Изакә ҩысҭаароузеи, ауаҩытәыҩса зымбан дықәзмыжьло аҽыӡыӡымк аҳәыс еиԥш имашьцаханы игылоуп. Издыруада аҽаԥырцқәа еилазго ҳәа изышьҭоу акәзар? Акы ахьырҳәо акы ыҟоуп, злыԥха ҳаура. Арҭ реиԥшқәа ианакәызаалак ихазымҵалоз ауаҩы ихәыжьы қаққаӡа иҩеилагылт. Арсана ашырҳәа иҿынеихан, аҽы днадгылт. Уи рҳан, ахы иҩахеит, алымҳацәқәа еивыҟьҟьа-еивыҟьҟьо аблақәа шынхо инаихәаԥшит, аха аԥшәма данадыр аҽаарҭынчит. Ахәыҷы дгәаан, иқьышә хәыҷқәа ааҭыркәыцәаан, дцәыҵыԥшны Арсана днаихәаԥшит. Ихахәырҳәқәа илахь иқәԥсо, иԥынҵа ԥшӡа хәыҷ хашәшәала изаамҭамкәа ихҭыгәлаз дихәаԥшуан иҽырцәгьаны. Арсана уи иаԥхьа ишьамхы даахтәалт. Узтәыда, дад, уара? Дҵааит Арсана. Али аҽы сара истәуп, уаӷә исҭаӡом, иԥсы-иԥсы иахьымӡо ҿааиҭит уи илаӷырӡ игәы еилаҵәо. Бзиоуп, дад, иумазааит, иумыскыр ҳәа ушәома? Дааччеит Арсана. Сандухалак сықәтәан сыхәлоит, зегьы-зегьы сраԥыслоит, зегьы-зегьы. Ахәыҷы иԥсы ааилалан, илакҭа хәыҷы ссиршәа иааҭаччеит. Уара, дад, хаҵа еибагак уакәзаап узлазбо ала. Уи дааихан даагәыдикылт Арсана. Узԥада, дад, уара? Шьына иситәуп сала. Ахәыҷы ахьырхьырҳәа дааччан, дыԥхашьаны ихы Арсана инаигәыдирӷәӷәалт. Ассир, иараби, иааџьеишьеит Арсана. Аҽы уацәымшәакәан амԥан узланеи, дад? Уи алеишәа бзиоуп. Уала уацәшәозар, иузныскылап. Арсана ибла дынхыԥшылеит уи дыхианы. Нанеи салеи есымша ҳааны аклаҵаҳҵоит. Ҳҩыџьагьы цәгьала-бзиа иаабоит, уандухалак абли аҽы уақәтәаны зегьы-зегьы улаԥыслап ҳәа салҳәеит нана. Уаҳа иуалҳәақәозеи, збаба? Али аҽы аӡәы итәызаалын, уи зегьы-зегьы длаԥысуан. Салгьы убли еиԥш зегьы-зегьы слаԥысуеит анысҳәа, нана сгәыдылкылеит, нас аҵәыуала далагеит. Аха нас, нас дсыхәаччеит, сылжьозаарын. Аиеи, дад, улжьозар акәхарын унана, думахәмаруааз? Аҽы сақәылтәа! Инапы нагӡаны Арсана иԥаҵа џьаџьа иналишьит ахәыҷы. Сақәылтәа знык! Уи иажәа ҩбамтәыкәа даашьҭыхны, зхы зқәыжьны иӡырҩуа игылаз аҽыхәа азқәа днықәиртәеит. Абас зны Ахра ихаҭа дбыжәгәаламӡа даашьҭыхны аҽызқәаҿ днеигахьан Арсана. Абри ааигәалашәан, ибла ҭраа ахәыҷы днеиҿаԥшит. Уи амырхәага еиԥш ихы-иҿы еиҳа-еиҳа ихалышшаауа, ахьыр-хьырҳәа аччара далагеит. Ахәыҷы изхара аҽы дақәыртәан данлеига-ҩеига, арахь Арсана инапы иҽаниҵеит. Уашьҭа Аӷәныҟа сцалоуп. Дҳәамҳәамуа иҿынеихеит уи, ҵаҟа данынаиргыла. Шьаҿақәак днаскьаны, деиҭаахьаԥшит. Аҽы умган, иҟазааит, бзиоума? Нана лгәы иалсуеит. Мап, дад, изгаӡом. Уара иусҭои зынӡа? Нас узҳар, уқәԥраан уи зтәыз импыҵшәаз аҭарчеи шьҭкәыцәаа иуман унықәлап. Ибжьы ҵыс-ҵысуа, аҵыхәтәантәи ажәақәа ахәыҷы ишизеилымкаашаз шидыруазгьы, игәы иҭаз иҳәан, еиҭа уахь днаидгылт. Иухьӡузеи, сбаба? Ахла. Ахра? Дгачамкны уа даанхеит Арсана. Убри аамҭазы ашәҵлақәа урылԥшны зхыбра укәыԥшуаз аҩны аҟынтәи иааҩт аҿҭбжьы. Ахра! Ала сыҟоуп, ала сыҟоуп! Исшьапык ҩахьынӡа иҩаган ишьҭакшо ҿааиҭит Ахра хәыҷы. Арсана уи иӡамҩақәа еимданы днаргәаӡын, даауишьҭит. Ахра! Ала сыҟоуп, ала сыҟоуп! Уааи, нан дукәыхшоуп, уааи! Арсана дадырсҩызшәа дгылан, зыҽнаҭа-ааҭо имыццакӡакәа инеиуаз Ахра дизыԥшуан. Иԥа ихаҭа абыржәы абри диаҟараны дыҟоушәа игәы иабоит. Абар уи ихьӡ ҳәаны ҿырҭуеит, ибжьы гәаҩа хәыҷ ала аҭак ҟаиҵоит. Зыԥсы ҭоу абзиабара гәлымҵәаа хымшаҽны еиԥш, абжьы каууа иааиуеит Ахра ҳәа, иааԥымҵәаӡакәа. Днеиуеит Ахра хәыҷы дбажәгәаламуа аҿыҭбжьы ахьго ахь, хараӡа џьара аҵыҭәа зқәылахьоу алҳәыгәраҿ наӡаӡаз ицәаз, ауаа зыԥсы зҭиз арԥыс ибзиабара ахаҭеиԥш. Амшын аӡаалара иаҿу амра ҟаԥшь ду дадибалоит Арсана уи. Днеиуеит амра дыхьӡаны, инапы накәыршан иааникыларашәа. Аарҩара бааԥс ашьҭахь аԥсабара зегьы азы ирԥсаҳәагаха, аҽырҳәа зҿылазхаз ақәаршҩы еиԥш, Арсана иблақәа ирҭакьаса алаӷырӡ ԥхаҵәҵәараӡа иԥаҵа иаалыжжы аҿынанахеит. Уахынла икыдҳан ажәҩан аԥсабара алакҭа иҭанаҳәо аӡаӡа, шәахәа ԥшӡала иҭрыцқьаауа, есышьыжь Арсана иҩны ахахьы игылоу ахәада инавҵуеит амра. Уи еилыбзаауа иҟанаҵоит аҩны аԥенџьырқәа ирҭасоу асаркьа. Амра еиԥш еснагь ауаагьы рҿырхарсҭароуп уи. Мшаҽнеиԥш, ари аҩнаҭа ачеиџьыка агьама збаз амҩасҩы ашҭа дҭыҵны данынаскьалакгьы, изымчҳакәа дхьаԥшуеит. Агәырӷьара уҭазааит, зықьнашықәса хҭырԥа шкәакәала умҩаслааит, деиҭаныҳәан, иҽы ашьхәа арбаны, ашьхарԥы иаҿагылоу амҩа аԥҟараҳәа даҿаланы иҿынеихоит уи.